Sementara nukkurodo. Bruh. Ayo, lokka lo atau di daerah dina. Iye, lokka ni atau. Hei, siapa ni ro? Bukan juga, tidak. Tega ko aja riga peccu. Lagi mau binaja. Lokka ki pale. Anu ko Joy. Anu ko Joy. Tekelala ka kerja. Lokka jukka sappa latokku. Depa gaga lisu. Sebagai palenna, lokka sappa lato di dari. Kega lato anuna? Wah, liwe'na sappa. Oh, maga mana anak ini? Mako kojo. Mako nak. Siapa ki? Lo nak lisi eh. Kau nak susu maju eh. Oh. Di sini pale lato wenni ni. Tapi tanah lisi ni pale. Iya, ki silokka mapparoca iye. Aca nak saliwat tuli dituttuki, jadi runtu. Nah, lapong. Dude, ku cuma gololokka iya di bumbu peronta. Datok ka. Iko luda ke, gimana kalau mau berontak ya? Cau nak saliwat tuli. Maga iya dua di tanah iya pada mana pipi? Aga mana kenaku? Pipi mana ku kepang? Ini semenrungi. Bisa nyusa, bisa baban do. Dende mopa, Yuda. Mopa ku tulis bawa ni pale ah. No, Ina, kenro mo ke ini. Iya, aja. Few moments later. Anak-anak gette, Bos e. Daripada lisu kosongki. Tiga, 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 tiga. Mana, mana? Mage, Bos, pamulai? Magana de, he? Serang! Ah, ya pasti jago masengo ni. Amal ke anak kita. Bos, bos, anak kita, Bos. Ai, ko bos, bos, bos. Depi datang tutup pintu, masih mau bawa kamu taruh. Desa koto, urusanku. Maga uti e. Karena kojo. Hei, Denis jurusnya. Denis apa jurusnya? Ya, mau kata jurus toli-toli. Ya, jurus ninja. Bruh. Yang kamu tahu ada semangat. Jurus sangra. Iko Musa, sepatu kaki. Saya kemana? Hop! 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 Oh, bedipa, Bos. Oh, jare. Ha! Iko dua. Baju banting sang. Aduh, pingsan kami dulu, capek, Kak. Mama sedih. Mama apa, Kak? Anak beccu namanya ada pangannya. A baby, a baby, a baby. Sekarang sudah deng dia, pasrah ko yang tinggalkan sayang dulu yang ko sayang. Percuma saja kalau kita bersama, kalau memang salah lebih baik kita berpisah. Wai, bilang dari bikin ayam sawah. Tinggalkan dulu karena ada dia, makanya kita berpisah. Ya, Jul. Ya, Jul. Yang terbaik sama-sama sama. Awas. Karena su singgah di hati. Sedih, marah. Nah, baiknya.